Updates kok tema tabok zora haste hapangni engui saklai jakmung sengdorno phonogui tongo updates kok tema haste hapangni engui saklai jakmung tongko song tongnai rokni bagui haste ni engui phainai tal October tei November tal lo 10 kg khaibai kat kangsani rojaknai aboni rang roye yoknai hinaibo saklai jakha srai srai nornaidi haste hapangni saitok mani bai thangnai August tal lo belai khe khairok ma sengsa ke haste wo wati lomani bagui no oyakana jakha 70 কোটি রাং সবাইबै ত্রিপুরা হাস্তেনি বেবাক রেশন কার্ড গনাং রগনো no অমাইরং রজাকনাই অক্টোবর বাই নভেম্বর তাললো 10 কেজি খাইबै তেই আ 10 কেজি ni রাং থকসাফানো রয়াইয়ক অহनै স্রাই স্রাই সৈজাক তেই যত্ত তিলার দাগেমং hain hai sapio haste hapangni saitok mani bai 70 কোটি রাং সবাইबै ত্রিপুরা হাস্তে তংক সং তংনাই রনি bagui October tei November tallo 10 kg khaibai ration card o rojaknai tei o 10 kg ni rang royai yoknai hwneibo saiman jakha thangnai tallo belai khairokma sengsa kirima sengsa khaibai watei lommani bagui no o yakka tei o khairok mung hwnei saiman jakha debak dilar bi thari o dage mung ro jakha hwnei kokma